Шупашкарта пурӑнакан Ольга Григорьева ывӑлне шкула ӑсатса ярать, кӗтсе илет. Мӗншӗн тесен иккӗмӗш класа ҫӳрекен ача урама пӗччен тухма хӑрать. Нумаях пулмасть ӑна подъездра ҫӳрекен йытӑ тапӑннӑ. Шкултан пӗччен килчӗ. Ӑна кӗтсе илеймерӗм. Йытти выляса ун ҫине сиксе рюкзакне ҫурнӑ. Ача, паллах, питӗ шикленсе йӗрсе кӗчӗ. Эп, тет, йытӑсене кураймастӑп, тет. Халь ман вӑл проблемӑпа ачапа татах калаҫмалла. Пӑтӑрмахра ҫак ҫуртра пурӑнакан хӗрарӑм айӑплӑ тесе шутлаҫҫӗ кӳршисем. Тӑватӑ ураллӑ тусне яланах ирӗке кӑларса ярать, ӑна ҫӑварлӑхламасть. Ыттисене усраҫҫӗ те нимрен пӑхмаҫҫӗ те кӑларса яраҫҫӗ лӗпӗртетеҫ-ха. Пӗтӗм мусор. Унта кӑларса лартса мусор илсе кӗрет, то мусор унтан илсе кӗрет. Виҫӗ йытӑ чупать. Халӗ йытӑн кил хуҫисӗр тусӗ те тупӑннӑ. Вӑл та ку подъездра тӗпленнӗ. Тӑватӑ ураллисем хытӑ вӗреҫҫӗ, ҫынсене лӑпкӑ пурӑнма памаҫҫӗ. Ку ҫуртра пурӑнакансем вырӑнти участковӑйран та, чӗрчунсене хӳтӗлекен организацирен те пулӑшу ыйтнӑ. Анчах та кӑлӑхах. Йытӑсен хӑйсен хуҫисем пур. Саккунпа килӗшӳллӗн вара вӗсене туртса илеймеҫҫӗ. Кунта пурӑнакансен ыйтӑвне уҫӑмлатас тесе эпир Шупашкар хула администрацийӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх уйрӑмне те ҫитрӗмӗр. Пирӗн закон тӑрӑх вӗсене явап тыттармалли майсем пур. Вара ҫавпа вӗсене штрафлаҫҫӗ. А ытти каларӑмӑр ӗнтӗ ҫак камӑн хуҫисем ҫук, вӗсене пирӗн управлени заявка парсан тытать, изагат приемника, унта вӗсене прививка та тӑвать, пӑхать, ҫитерет. Халӗ йытӑ хуҫи тӗлӗшпе ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухӗҫ. Шупашкарти Социалистсен урамӗнчи вунвиҫҫӗмӗш ҫуртра пурӑнакансем унчченхи пек шикленмесӗр ҫӳрессе шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.